der éischter Staffel brauch een eng Schnouer, déi een zum Beispill tëschent zwou Klensche ka festman, e puer Strëmp an e puer Klameren. Et kann een d'Staffelen am Haus maachen, et kann ee se awer och dobaussen am Gaart maachen. Bei der zweeter Staffel leet een Tennisbäll op eidel Toilettepabeiersrulloen. Hei kann een de Ball mol dribbelen oder an d'Lut schéissen a rëm opfänken an nach ganz vill aner Saachen ausprobéieren. Bei der drëtter Staffel brauch een e Läffel an e Pingpongsball. Dës Saach kann een och mat engem Ee probéieren, da gëtt et nach e bësse méi spannend. Lo weisen d'Nayla an de Mathis iech nach puer Staffelen, déi een am Gaart ka maachen. Heifir brauch een einfach e puer Kleeder, déi een iwwert déi aner Saache kann undoen. Bei deene Staffele kann ee lafen, et kann een op zwee Bee sprangen, op engem Been an nach ganz vill aner Beweegungsméiglechkeeten ausprobéieren. Elo weise si iech nach e puer Geschécklechkeetsstaffelen, zum Beispill, Wéi kann ech e Ball mat verschiddene Kierperdeeler transportéieren?